Bienvenidos a nuestro rincón de historias, un lugar donde las palabras tejen lecciones para el alma. Antes de adentrarnos en este jardín de susurros y verdades, si este cuento resuena en tu corazón, considera compartirlo con alguien más. A veces, una historia es como una semilla, al compartirla, florece en otros jardines, en otros corazones. Tu apoyo nos permite seguir cultivando este espacio para todos. Ahora, acompáñame. En el corazón de un antiguo palacio, donde el tiempo parecía dormir entre rosales y fuentes de mármol, se extendía un jardín que era un tapiz tejido con hilos de sol y sombra. Senderos de grava blanca serpenteaban entre columnas antiguas y estanques redondos donde los nenúfares flotaban como pequeñas lunas verdes. A esa hora temprana de la mañana, el rocío convertía la luz en un polvo de oro y el aire olía a hierba recién cortada y al pan caliente que llegaba desde las cocinas. Allí vivían aves de todos los tamaños. Los gorriones, veloces como chispas, iban y venían con recados invisibles. Las palomas bajaban al borde de las fuentes a beber en silencio. Y en el centro de ese mundo, como una bandera desplegada por el puro gusto de existir, estaba Don Plumón, el pavo real. Cuando el sol tocó el reloj del kiosco de música, Don Plumón abrió su cola con un susurro de abanico. Cientos de ojos iridiscentes se encendieron a la vez. Era imposible no mirarlo. Y él lo sabía. Caminaba con paso medido, inclinando la cabeza para que el brillo lamiera su cuello de esmeralda. Su pico pulido parecía sonreír. Aparte, arrulló con voz gruesa. No ensucien el aire con esos vuelos de segunda clase. Los gorriones se apartaron a toda prisa. Una gallina vieja de plumas mates le hizo una reverencia que no era reverencia, sino costumbre. El pavo avanzó hasta el borde del estanque y se contempló en el agua quieta. Giró un poco a la izquierda, luego a la derecha. El reflejo lo obedeció con devoción. Perfecto, dictaminó para sí mismo. La belleza, cuando es verdadera, no necesita modestia. A su espalda, un aleteo suave cortó el aire. Lía, la paloma del campanario de San Gervasio, llegó como llega la brisa, sin anunciarse. Blanca, sencilla, con un brillo limpio en los ojos, se posó en el respaldo de un banco. Bebió un sorbo de luz, otro de silencio. No llevaba adornos ni pretensiones, llevaba calma. El pavo la vio en el espejo de agua, más pequeña que una sombra en su glorioso retrato. Volteó con ese giro de teatro que practicaba cuando estaba solo. Ajá, canturreó. La dama gris del campanario. ¿A qué baja usted si aquí no hay trigo ni migas de boda? En el jardín se viene a ser visto, paloma. Lía inclinó apenas la cabeza. Sus ojos no tenían filo, pero tampoco miedo. Bajo a respirar, respondió. Aquí el aire huele a agua. El agua es para el reflejo, dijo Don Plumón, acercándose. Y por lo que veo, no todos los reflejos merecen el honor del agua. ¿No le cansa tanta modestia? Una vida sin color debe saber a pan del día anterior. Los patos rieron con torpeza. Los gorriones se miraron, sin saber si era seguro reír. Lía no respondió. Bajó al borde de la fuente y bebió un trago. El sol le dibujó una delgada línea de plata en el cuello. No necesito color para llegar a mi campana, dijo al fin. Me basta con el cielo. El pavo chasqueó la lengua. ¡Qué frase tan barata! El cielo, el alma, la paz. Agitó su cola como un telón. A la gente le gusta el espectáculo, y si le gusta, es porque tengo razón. Como si el destino quisiera darle un redoble, la verja lateral se abrió y entró la procesión de cada mañana, 2 jardineros, una muchacha con un cubo de semillas y el mayordomo del conde. El mayordomo se detuvo al ver al pavo y sonrió.
el señor de las plumas, dijo. Su excelencia, el conde, ofrecerá un banquete esta semana. El jardín debe lucir inolvidable. Don Plumón arqueó el cuello, satisfecho. Naturalmente. El mayordomo miró alrededor, evaluando. Una paloma parda se le posó en el hombro y la espantó con un gesto mecánico. Las palomas, que vuelen lejos de los toldos, ordenó. Manchan. Las palabras cayeron como piedras. Lía, desde el borde de la fuente, cerró un segundo los párpados. No protestó. Se elevó a la baranda del kiosco y se quedó quieta, escuchando. Don Plumón avanzó 2 pasos y despegó la rueda de su vanidad. La luz lo hizo estallar en verdes, azules y brasas doradas. Mírenme bien, canturreó con voz de trompeta. Lo inolvidable ya ha llegado. Por la tarde, el cielo se puso espeso. A lo lejos, una línea de nubes se juntó como un ceño fruncido. El reloj del campanario marcó las 5, y la voz metálica de la campana, la voz del hogar de Lía, cayó redonda sobre el jardín. Era un sonido que ordenaba sin mandar. Lía alzó el vuelo hacia su torre. El pavó la siguió con la mirada y habló alto para que todos oyeran, pobre criatura. Subir y bajar, subir y bajar. ¿Y para qué? ¿Quién te mira allá arriba? Lía se posó un instante en la cruz de hierro, alta, sola. Para llegar a tiempo, dijo, y se quedó mirando el horizonte. Don Plumón bufó, pero en el aire ya flotaba una duda. Lía no volaba por mostrar sus plumas, sino por cumplir su tarea. Era una paloma de oficio, no de adorno. Mientras otras soñaban con ser vistas, ella soñaba con llegar a tiempo, con llevar una miga de pan a un pichón que no podía volar, con ser útil en silencio. Un día, mientras sobrevolaba el jardín, el pavó le gritó desde abajo, ¿no te da vergüenza volar tan alto con esas plumas tan simples? Ella giró suavemente en el aire y respondió sin detenerse, no hay vergüenza en ser quien uno es. Las aves del jardín se quedaron inmóviles. Nadie le hablaba así. Pero Lía no lo dijo con desafío, sino con calma. No buscaba humillarlo, solo recordarle que no todos necesitaban brillar para tener valor. El pavó, herido en su orgullo, gritó, ignorante. Vuela todo lo que quieras, pero el cielo también se cansa de los que no brillan. Lía sonrió apenas. El cielo no se cansa. Solo espera a que lo mires sin creerte su dueño. Y siguió su camino. Los días pasaron, y el estanque se volvió una obsesión para don Plumón. Pasaba horas contemplándose, buscando siempre el ángulo más glorioso. El estanque, antes lleno de vida, se volvió un escenario vacío donde solo él actuaba. Una tarde, una libélula cruzó el agua, rompiendo su reflejo. Él se sobresaltó, horrorizado. Por un instante, se vio feo, torcido, deforme. No soy así, murmuró. Es culpa del agua. Retrocedió y, en un descuido, resbaló. El chapoteo lo empapó de pies a cabeza. Cuando salió, las plumas, pesadas y oscuras, colgaban sin brillo. Su esplendor se había convertido en una maraña triste y, por primera vez, no quiso mirarse. Desde el cielo, una sombra pasó volando. Era Lía. El pavó la siguió con la mirada. Por un segundo envidió algo que nunca había valorado, la ligereza. Ese día, no desplegó su cola. Se quedó quieto, mirando el agua sin reconocerse, con un miedo nuevo, el miedo a descubrir que, quizá, bajo tantas plumas, no había nada más. La tarde del banquete llegó con un aire de expectación. El jardín fue adornado con faroles y manteles de lino. Don Plumón, habiendo recuperado su brillo, se pavoneaba con más arrogancia que nunca.
Buenos días, plebe emplumada, anunció. Buenas tardes, corrigió un gorrión. No interrumpas la belleza, respondió él. La belleza no necesita precisión horaria. Llegó Lía, con una ofrenda de flores secas para la fuente. El pavo se burló, ahí viene la mensajera del polvo. Mírenla, ni una pluma de color, ni una joya. Lía lo miró con serenidad. No necesito hablar, dijo. El viento ya lo hace por mí. El viento es desorden, se burló él. Y tú, don Plumón, respondió ella con calma, eres su hoja más ligera. El viento sopla, y tú te agitas para que te vean. El jardín entero quedó en silencio. La burla del pavo había perdido su gracia. Cuando llegó el conde, quedó maravillado con el pavo. Majestuoso. Inaudito. Mañana quiero verlo junto a la fuente del banquete. Que todos lo admiren. El pavo casi se desmaya de placer. Era todo lo que había soñado. Esa noche, el cielo, que horas antes era azul, ahora tenía un velo gris. La paloma suspiró desde su nido. La soberbia canta antes de la tormenta, dijo en voz baja. Pero don Plumón no la oyó. Su mundo era solo su reflejo. Y la tormenta llegó. El cielo tronó. Un relámpago iluminó el jardín con un resplandor feroz. El viento golpeó las mesas, los invitados corrieron a refugiarse. Pero el pavo se quedó inmóvil, con las plumas ondeando como velas de barco a punto de romperse. Le dolía más perder la atención que sentir la lluvia. La mañana siguiente, el jardín estaba devastado. Y en el centro, empapado, tiritando pero erguido, estaba don Plumón. Los criados, al verlo, lo tomaron por un héroe. ¡Qué coraje! ¡Qué animal tan noble!, decían. El rumor se convirtió en historia, el pavo real que desafió la tormenta. El conde, creyendo la leyenda, bajó al jardín. Don Plumón, dijo con solemnidad. Usted es un ejemplo de coraje. Merece una recompensa. Le colocó una cinta de terciopelo rojo con un broche dorado en el cuello. Desde hoy, será el guardián del jardín. El pavo, embriagado de vanidad, murmuró, al fin, el mundo me reconoce. Lía, desde una rama, bajó la cabeza. Sabía que los halagos son como caramelos, dulces al principio, pero pegajosos después. El día siguiente amaneció con una niebla extraña. La cinta roja del pavo estaba manchada de barro, pero él la miraba como una joya. Se acercó al estanque, pero su reflejo estaba distorsionado, oscuro. «Devuélveme mi forma», le gritó al agua. Pero el agua solo mostraba la verdad, un ave cansada, perdida. La lluvia volvió a caer. El barro subía por sus patas, manchando su cinta. Tropezó y cayó al agua. El chapoteo fue fuerte y la cinta roja se soltó, arrastrada por la corriente. Cuando logró salir, cubierto de lodo, vio cómo su honor se hundía en el estanque. «No me quiten mi honor», susurró. Lía bajó y se posó cerca. «No era honor, don Plumón», dijo suavemente. «Era orgullo. Y el orgullo no flota». Él la miró, vencido. «¿Vienes a burlarte?» «No. Vengo a ayudarte a verte sin espejo». El pavo bajó la cabeza. Una lágrima pequeña y sincera cayó sobre el barro. Lía se acercó un poco más. «No naciste para brillar, don Plumón. Naciste para vivir. Y eso también es hermoso». La tormenta se volvió furia. El agua subía, arrastrando todo a su paso. El pavo, atrapado en el lodo, sintió por primera vez miedo de morir. «¡Ayuda!», gritó. Su voz se perdió en el trueno.
Entonces, una silueta blanca cruzó el aire. Era Lía, luchando contra el viento. «Sube, don Plumón, rápido». «No puedo», jadeó él. «Mis alas pesan demasiado». «No eres grande, solo te acostumbraste a creerte pesado». «Mueve una pata, solo una». El miedo superó su orgullo. Dio un paso, luego otro. Cada movimiento era una guerra, un trozo de ego que quedaba atrás. Lía voló en círculo sobre él, guiándolo hacia el pedestal de una estatua. Allí, a salvo, se desplomó. Lía se posó a su lado, empapada. ¿Ves? No necesitabas alas, solo decisión. Él no tenía fuerzas para hablar, pero en sus ojos ya no había soberbia, solo gratitud. «Gracias», murmuró. Lía sonrió apenas. «No me des las gracias a mí. Dáselas a la tormenta. Ella te enseñó lo que yo no pude». El amanecer llegó frío y silencioso. El jardín parecía un cuadro lavado por el tiempo. Don Plumón estaba quieto sobre una piedra. Su plumaje, opaco y terroso. Cada mancha era una lección. Vio a Lía recogiendo ramitas y se acercó, con pasos torpes pero firmes. «Buenos días, don Plumón», dijo ella. «Solo Plumón», respondió él. «Vine a ayudar». Ella, sorprendida, le extendió una ramita. Él la tomó y la colocó con cuidado. Fue su primer acto que no era para ser admirado. Pasaron la mañana trabajando juntos. Las demás aves, curiosas, se unieron. El jardín, antes vacío, se llenó de vida compartida. Al mediodía, un nido nuevo estaba terminado en la fuente. «No es perfecto», dijo el pavó. «Pero es suficiente», respondió Lía. Y eso es lo que siempre fue la perfección, lo suficiente hecho con corazón. Él bebió de la fuente y vio su reflejo. Ya no era un rey ni un adorno, sino un ave cansada con mirada sincera, y detrás, Lía sonriendo. Por primera vez, le gustó lo que vio. «Siempre creí que el reflejo era lo más importante», dijo. «Lo era», respondió ella. «Pero ahora, el reflejo está dentro». Una pluma blanca de Lía cayó al suelo. Él la recogió y la sostuvo entre sus plumas manchadas. «Guárdala», dijo ella, «para que recuerdes que el vuelo no necesita color, solo dirección». Él asintió. Ya no era don Plumón, el rey del jardín. Era solo Plumón, el ave que aprendió a vivir. Porque el orgullo busca reflejos, pero la humildad echa raíces. Y solo quien aprende a inclinarse, descubre que el verdadero cielo no está arriba, sino dentro de nosotros. Gracias por escuchar. Que esta historia te acompañe y te recuerde siempre el valor de lo auténtico. Hasta nuestro próximo cuento.